Omera dong an apwoyo matek Acholi konyo Acholi ITV ki manager ma kamegi ma aneno ki pwonyi wabedo kacel an apwoyo dok ajoli kany. Jo ma tye ka nenowa watye ki Candano Felix Artur, an Mark Tunu Brian ki Mister Odongo ma kingeyo maber the stress killer ki dong ladit ma managing en ma romo nyuto nyinge. An niang mere ilwonga ni James Odoc. Labongo balo cawa mito awac ni konya icit i subscribing channel pa Odongo that's one of the best way me romo supporting Mister Odongo. Link ke tye i description ma abiketo i checking i subscribing ci at least nongo imiyo support eno. Ah, Odongo awinyo ni birthday ni tye around the corner. Eh, tye around the corner. Birthday ite wek odogo. Angi ko pantinendo. Nino me pato aye wiu. Dale. Ndogo. Nin wi wilo birthday no ya dogo. Ka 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 obedo lawogo. Ah, romo bedo lawogo gire. Do kano ke Nyo kadi tit be pe balo. Do ti bino anyim. Ti bino anyim. Ba bedo i dwa ma par nino pyero obero. Ti dwa di? Dwe ma apar me dwe ma abiro. Dwe ma apar nino pyero abiro. Dwe ma apar me dwe ma abiro. Kong nino pyero abiro. Dwe me abiro. No, wai ni ke muny laa ko je wajo. Aya, aya, nino pyero abiro. Nino pyero abiro. Eh, me dwe ma apar. Me dwe ma apar. Eh, ni onywale. Eh, ni onywala. Eh. Tye amiya mot okeny boy. Tye amiya mot twaga pa mo. Eh, ma pud pe ca moto twaga promotion eh. Amyero ke iwac kong eh. Amyero in ke type dano ma ma myero ilungi ni okwero ni onywalo no dong. Confidential. Bot me. Eh. Okeny boy. Eh. Ki dong ginde ki dong ginde Lucky Bomb. Eh. Ki dong Diamond ma kwa nyingi show kuja ni. Eddie Wizzy pato lava boy. Eddie Wizzy pato lava boy. Yubo. Nyong Yubo weng abilwongo i kune nywale. Ci dong latela mo pe ibilwongo jal. Abilwongo. Ilwongo nga gi type lutela ma en ilwongo gire. Alwongo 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 boss meg. Eh. Boss meg bedo latela. Eh. Alwongo lutela ducu, atye ka lwongo Muganda, Acholi, Lango, Acholi weng obino i kin nywale. Ci dong pa ner dong ko in aluri ya doge. Atye ka cwalo motte bot jo aluri, eh, jo nam. Ci dong in gitye winyo leb ni ja in jo ni giloko leb aluri odongo. Eh, lemne cwa cwa ba, lemne jal para, lemne balo wiya. Meno igonye ki i leb aluri. Okay, now, eh, mo ti lok ki manager Budongo. Wek obede. Lok ca. Amen ke. No, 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 no. Ner me celi wa. Dong waromo bene. Eh, so, ti lok ki manager Budongo. Oh, ni above the Budongo ti nino piro bero. Mi dwo ma par. So, wati leko teke di ngi in latela. Ko chake LC1 kede ngi ni ngi Odongo. Wati leko business man mapat women ki ngo men mapat pat weng ki tye kite tye gulu kit kwene wate joli birthday pudongo ki dong atika ne fan pudongo jo ma follow pudongo i tiktok, youtube, facebook ka mo keken kany ineno odong iye so obino miyo support ki latine wuneno kit latin-ni kany ki kwanyo iye bicara oo kany adyere so myero ka myero ribo cing cause ka oneno gang ki kwica joni tye bedo ngo mo ma tidi pol miyo dano weng ngo dano weng okwo iye miyo gupur jami mo matitino aye ngo kenyo jami weng dong dwong ata kenyo tungcel wa i bar moni gitye mito ngo gamo bene pud ngom iye so ka waneno en birthday pa co ma tye ki opportunity me ngo en fundraising dong ocake kenyo wek kinong nyeri latin ngom mo diki malo aye ocung ki wiye calo dano dano ka oneno latin-ni pe romo kwan kit wa omegine kikome bene gitye i gang kwica ki lumegine tye ma gitye bedo abeda gang nongo cukul pic pe omiyo gicul gi nga gire en odongo dong otye en gin mo otimo ne ene nyo gwok gin adika ma ebitimo en ocul lutino ni olo to gupuci kit wa nongo ot mo double room mo cako foundation keto room adek olo to gumiyo kony latin ene ti neno wa ki family weng an neno na tye me loko kwo pa latin neno kit ma latin-ni caro nongo. Atye ka neno kit ma obedo neno ki i acakkine, vidio ma kibabayone i acakkine-ni, oneno bongo ma ruko kit ma onongo loko kwede kobedi ca loko lok olo tye tye i wiye dong tye madwong pi nene gin ma alego aye pire tek omi kony oleg kony watye ka lego kony me poto birthday pud dong ni obedo calo ngo launching wabi launching co kede ki dong obedo yub mo madit wek ngo kare ki kare kitiko timo Kiling kong jal master mi lok. Ling kong pud tye lok. So ko neno kit ma odongo be ca tye kede be ca tye odongo tye ca star da dong. Dano weng Most trending person. Yeah. So ki northern kan en pud dong tye terone. Ngat mo pe ma pud dong tye kede en omito tic matek. Ka oneno be ca odongo tye kede nongo olo nongo tic matek tye i kom odongo. Yeah. Wakaci kwan jo ne ot ka ma. Weko ci kwan weko nyo mas en ojam pa latwo in ci kwan ni An koma lyet ma dong. So kit ma dong oneno kede latin eni ta mito kony madwong ki botwa jami ma tye muremo i kwo ma mege kit ma winyo kit ma en loko kede dano bene otero ki caro ki kwede ni latin eni wiye pe tiyo dano neno wa lapwoyo lutino luwedigi bene pe bedo i nget co nga kenyo so ca mukene wiye jake manok ento gin ma loko dong oloko lok ma niango wa dano oto bene pwonyo wa in ca mukene odong wa ilok kiti ber buloko kit ca ngat ma bupwonyi adada calo ladit bedo calo ladit ento nongo ineno nongo latin ma bene ka icayo bitayo ni latin atidi ento nongo dano madit so gin ma gulego nongo miyo kony ango loko ki kwo pa latin eni wek famili gi weng dong onong kwo mayot ki i cente ki kwica gin ma co timo maber loyo en ciling macalo lego ki i centa wot doggola pa dano uncle ki miya miya abic aunty ki miya miya abic so cori ni rayo ci ngo i agikine en wilo ki jami mogo matino tino gire dok i gang so wamiyo kony ki latin eni pe waweko cul ma wuculo ki latin-ni pe en yomo iwu omiyo nying ito dongo ni stress killer so cul ma wuculo keken wudwoko pwoc bot ite ka ineno kok bene kite nongo tim keken ma naka yang pud pe kwero birthday ma mega en wa bene pud pe bango wa cash ma kigeno ci arongo aronga i nyim jiran pa dano kenyo ci kelo oto ki wangolo ma mege mwaka ni oto en gin ma kite ma konyo kore yeah so Wek atyek lok ka moni. Ki kingolo kek, amiyo mic ki dano, mic me kek bene. Amiyo kek ki dano mapol i ngam, amiyo kek bot lutino, amiyo kek bot lumiyo tekwaro, amiyo kek bot lumiyo lacoli. Ento lok ma awaco. In imaro tekwaro? Amaro tekwaro. Imaro tekwaro coli? Myel acoli mere ma imaro loyo? Ya wer mo keken. Oh, myel pa coli. Myel pa coli tye koma. Kela kubu kubu dancon. Goyo mere.